ta. Aden, ka khop val inge. Hoi, acha hi. Tun lha mama kijoh doh lou le. Anang in apul hin. Tujan ma kijoh doh lou le. Hung thi khan tin. Mi la imu sau sau tan joh ding la um tapon. Neite kom mama hi joh kit ding jenge. Chang khat chang ni. Ini a imut thei phot le. Hitante. Thi thei te. He pu na lut tai mo. Ka imut lou lai pi hi. Koi ni ham jan khang jan khang a. Hung lut tang, hung lut tang. Lumbu pi tai mo. Hung tou tang, tou tang lai. Acha he pu, man bai ta ka joh u chu. Ne ding anchang, me ding ong kinei talou. Ka genthei val in chia ka acha he. Nei chohpi le chun kati chu. Ijat nasa ham na acha chu. Pu ka acha he, atui di lai ta he, akum jong he. Kum 1 le lha 2 le ni 15 ahi. Atui di sa ngen ngen a ka vah he. Atui di lai ta he. Am na acha chu ka dom ing kate. Ve ana hi a hi. Alim ti kilom a gi. Ke a ho. Acha hi anu hi le, achal hi le. Ni 100 le ni 15, ni 20 ho a tui lai ta vang hi chu. Ana acha hi ti hai. Nang thim che chu ne la pul khat to hai. Hilou chu ya pu, hoi ya idam ka cha he. Ani va kona athase sa hi chu. Acha jong vang hi, ani va kona athase sa um ji tho chu. Kum khat ka va jong chu, ani va kona an jong ni nom lou. Thase an hun in akama i hetpi, hetpi ahi, ahi le. Ana, ana hung hing doh ji a. Thase mong um ji na. Iya hena. Sangen, sangen a ka va inai thase doh, thase doh ahi ta chu. Ngai, sangen, sangen a na va chu bai ve. Alim ti kilom a he kate. Anchang ni ho ta ki hel jeng a chu. Ka cha he. Ijat mong ban sa hi o. 150 ka sa ya nang ni 150 kinem ta hi de. Ava na jong hi. Kamai ka pai lou hi a. Anang ho thil hi ka cho nom behseh hi lou chu. Lu ne, lou ne ho thil hi cho le. I cho jou jou kot kha bul na khen lou anei jat chom hi ji a. Jong le, i me man, i me doh man phat phot le ta hi de. 150 to chu ka pi na hi de. Ong. Ho he, kivet to to hi dam he pu. Na choi na sum ka lang kate. Ti, ka pu ka kilet lha ta u. Angol na lom lom ni nge. Amaho a cha mama kivu a. Aban nang hin ka kin ei ti. Tua vang hi. Nom ta kini a. Kimu ti dan ahi ta e. Vang phat a um val e nge. Gu kit kit de. Amaho a he. Chang khat chang ni la. Kini tei de tan. Agil jong agu nop nop ta. Ai ha. Sum jong 50 le le he ka nei ahi e. Kila in lang. Nei na lai la la dang hung choi be kit tong. Pu, kipa e. Kivet to to hi diu ham. Si pai ngo ke jong. King ka te na tui ta. Kang che ma ki un de he. Ji cha te ku nong ta ku cha ni de he. Chin, tulai ipi nabol jiu ta? Bol pen jong hi tulai hi lockdown ahile, na ka mong um ji nau hi. Nang la ipi nabol ji ta hi hel de. Kei jong lockdown hi tile bol pen lou, lou kon, lou kon hi jeng hi. Kati. Hel de ong ko, lou kap di, vaccine kikap di don li hi lin, amaho kom na tou kit. Kati, hel de, tuni kum 40 chunglang ho vaccine kikap uva, nang amaho kom in, nang tou in. Hoila, ipi vaccine nasei jo, kum le kum lou thu a kikap din ti u ja. pai. Het lou chu ga sei pi ngo. As, corona ti ti khu. Mi kum 40 chunglang ho kap kap mo. Chu chu le, so na khet ta chu. Kisei ding a chu nu le na pa chu na ngan si vang chu i koma hung sei jing. Hiti po mo a, na hai jing khan am tia kan sei pi u chu. Chapang na chi chi ding kichi te ka i het kal na het na ham. Jan hi vel hung khan do wa. Nap thi nau na khut wa giap na lai chu le. Chi ti, chi ti. Kikap ngam lou ji na don tho nga he. Ka pha de. Hila, koi chapang si nu hil pa hil lou banga, na koma i tou na, ta i hung kihou. I gel kho a, i ngailu hile, i na um a, i changa um pe na, ta hung sei, in gam mo he. Ya ka te heu hel, 40 ne hin hita o. Na hin le ni kap te ngai di sula. Chu la ba heu hel, hole don tho na nga ta. Hai. Chu chun ama don don hung sei u chu imacha he jong het tu lou chu. Hei jong le, kei khat vei chi pheng ka ti kin khat jong ka nei vin. Midang dang le kihou mai mai kit tau te. Oh, hi le oi. To to kin u te le. Api kul vet tunin. Aja amon in nunga ho koma ana tu jin. Ai na jong ba mu kha lou ba jachat na um ji chu. Adih momo nge Pu Lopjoi in la sahna a bongchal te an hamdong adu jong vang kho aboi tho ve kiti khu tunin vang kamit ten kamu chen mong mong nge nge. Ai he, china dia um lou. Ka pu te nin kholai leng chi tin dialogue ngai thu kama na. Ka pu te an chu ba ka pha de chu. Pu jong. Kho ta lou ha. Na. Pha o te. Pu, na um lou ai mo? Ka um e, ka um e, hung lut uvin. Mu ne tai mo pu? Ka ne ta hi. Hung tou ta, hung tou ta, hung tou ta. Tu ka dam mo jeng jeng a sei lou. Khulai la kilen nom a. Khosung lamkai hon a. Khulai len jong phal ta lou hi, hi lai ka chang se a. Cha ka kisun a ka tou, ka tou jeng ta hi. Gollhang ho, i kiti le nati van hung khulai len u hitante. Pu mo a, hung khulai len bou chu. Gollhang ho tou. Tuni ka bu sa nang a kisam jep in. Nang themkhat tou ga kilen in ka te kihoulim ding nau te. Tuni la nangho hoilang na pha u ong? Hoilang kipha dan. China ding um lou, lockdown ma kichai le. Ina mo sa kimu ta hi. Tuni, tukum a dinga thang te 150 lang kikam a. Sa o te lam kiti a pu dinga kigo a thang le a kichi le. A keng jeng, a keng jeng ano a, khat cha la na thi lou. Khat beh chu puma kin pu hen lang, i ga neh khom la khat di dan dan hi o. Chu, vangse nang ba, vangse tam. Kum dang a chu, sa hi ka kap lheng a bei kha lou chu. Thangte kikam le, thangte a o lou kom jong le. Gam leng a chi a hile, sa kikam a. Gap lheng a hi sagop kiti chu bei kha le le chu. Tukum hi i kiti a tam ka hete he. Oh, ya pu. Ang kam ban a sei le. Sa hi iti bang bang hi. Nana kap hai. Alen na iti bang bang khu alen loi a nana pu ai. Sa i kap iti le tam hi dai. Sil jong kikap min tin, sai jong kikap min tin, i kap tam hi dai. I gul han lai a kona gam kileng ta, i sa kap hi atam a tam ta chu. Sapi, saneo, agom a nen nen hi ta dai. Pu sai khu ba. Min asei la kap ma lheh jing e tin. Iti mong mong a na kap ham nei seipeh tauvin o. Sai kap chu anom a nom hi chu. Sakhi, sagol, Ho sanga double a nom hi chu. Mi chang LG ahilou le bul chang ikikap, ikipu nga a iche le, ahon la idei dei. Kap jeng thei, anu idei le jong kap thei, achal idei jong la kap thei, anou idei jong la kap thei. Bul chang a di apang ta, ikap chu amun a lhu den jeng e, kakap jouse hi ajam po. Lungneo dilou chu, sai kap chu. Nanglem sanga sai kap chu bai jo hi da hai. Kate, hepu, iti, nasai kap toh na nanglem chu nate jeng hi nangai. Sai khu banga len ti ikap le, kikhel ding ngap lou chu. Hichu nang ho themcha khat cha, ibol khel jong le mi ki a kha ji ta chu. Hepu, sakap chu la, nana them mong mong in, meipum kap hi, hoilan hung kijil khat hai. Ti meipum kap kithip da da hai, Japan gal a, inom lou, nop le nop lou um lou va, jan khovah ni lhum kei kei a, gal ana kikap ma. Tuchan geiya jong hi, kum ijat ache vanga hi, tuchan geiya jong hi. Kha ikum kum le ikhut hi, itia ho ana chat, ana chat, ana chat jeng ji ta. Iti meipum kap kithip da da ha. Gollhang laiya thal ana kiha kap behseh jeng a. Tuchan geiya hi kha ikum kum le. Hiche kakhut chal hi ana chat tia ho ana chat lot lot ji intin. Ehe khalou ho, khovah min. Sol phathem dan a hi eina gel ji uva. Kate hepu, nangho khang laiya chu la, kong ho la ana um, ana tam hit lai intin, fighter ho la ana tam hit intin, Twikhanglen khu iti, na jot gal kai hi u ha. Kate gollhang ho, hiche pen tah chu nalung u dong ham. Keiho khang laiya, tulaiya fighter nati a, fighter nati ham la um lou. Vadung ho, Twikhanglen ho, gal kai ding ahi teng le, top long a, eihet uva, eikap u chu. Vagal langa tung huh, tung huh a kachu jeng u. Kakibeh ngim ngim uva, gal kap a kalhai pai jeng jiu hi chu. Hepu ahile, sepai lham ho cha cha gal kap cha cha nakap gal kai u ha ole, sap ho jong nakap tha jiu hai. Sepai lham officer umlou chu. Amasapen tah a CO pu toh sepai mi li akap mo a, amaho chun, amaho jou teng chule ban neicha thum cheng li cheng eikap doh a hiche ho chu. A CO pun alhun teng ule avei tho peh a, gal kap ma asol, asol jeng. Achu hoilou thim jong chu ben kibol kit nalai ahi chu. Ahah dan dan chu ipi kisei da ham. Tulai khanga gal kap hon nom asah mama jeng ta hi. Lenna a nom ta a, leng uva gal akap uva. Twi noi ahile, twi chung ahile, jahas a che uva. Nom ta a, gal akap thei uva. Keiho khanga chu gal kap hah a hah hi chu. Genthei um a um hi chu. Keiho khanga gal kap chu. Ele hepu, mi gamdang a chu na gal kai u hitan. Ele neh le chah ho chu hung kap gal kai u ha, ole nanghon na kipo u ha, ole hoiya na kila u ha. Neh le chah lang pang chu lunggim ding hilou chu. Sepai gal kon sese chun anchang kg 50 nga kikipu chi a, ineh jou teng le rifle chang them kikikan a, ngam lah lah kibah jeng. He kate hepu, rifle chang nge nge kikan, malcha me dan jong chu um pon tina kan hi ding te. Ti malcha me um da hai. A rifle chang jong chu amin lou, hap boi lai ni a kom atam atam hi chu. Iti kom ka chu gal.